da ga ai law, chyeju kaba sai. A lu ai shani ngu na shaga hpung lu ai. Karai Kasang a chyeju hte ndai lam gaw, shata 4 hpring na 43 ya ra mat wa hku rai sai, 13 hpring, rai nga, shata 43 bai hpring jang gaw shata 4 ya na hku re. Rai timung, Karai Kasang sasana magam hta hkan nga ai, ndai mung de, dai ni bai gan wa na lam ni nga ai majaw gaw, pat hpang 2 ya, ndai September 22 hta bai ndai mung de nhtang wa nna, December 16, 17, Christmas ten de hta bai du sa na matu, komiti kaw na mung shakut ai hte maren, dai wa na hpring hkawm na ang ai lam mung nga ai re ngu na hkra mayu re. Shaloi gaw, nu wa ni hte ndai man hkum tsup lu ai, shata 4 hpring na hkum tsup lu ai, chyeju kabu ai re. Dai na lahkawng ngu na hta gaw, anhte Jubli ni wa magang saga hte maren, Jubli ngu ai gaw, galai wa sai ten, 25 ning hpring wa ten na, wora n-ga na chyeju lam ni yak ai, hkap ai, pyaw ai, kabu gara lam mahkra hpe chyeju shakawn. Ya 25 ning du wa hkying ten hta, gara hku na Karai Kasang anhte hpe woi lakawn nga ai, ngu dai hpe chyeju shakawn asi hpe hti yu. Masum ngu na hta gaw, 25 ning hpring ai shawng lam de gara hku bai shakut na, ngu ai dai hpe ap nawng ai, ndai hpe Jubli ngu ai re. Ya Jubli ngu ai hta, anhte KCBC hku na 25 ning hpring ai Jubli hte rau sha, anhte bawng ban ai lam maning kaw na bawng ban hte maren, Jalaha mung 25 ning wa hpring ai shaning re ai majaw gaw, hpawng kaba lahkawng hpe hkawng lang hkyen ai hku n re sha, ashawng ahpang e na nhtoi hpe jang ga, ngu lam hpe myit hkrum wa saga hku rai sai. Dai gaw, mai byin yang gaw, mung na hkungga mung lawm re hku na myit ai hta, KCBC hta chye hkut manga manau re ai gaw, anhte Jalaha kanu wa ni hpe woi awn ya myit ngu na, anhte official laika bang re na, mai byin jang mung woi awn ya lam rai na re. Nau lit li ai lam, yak hkak ai lam abaw baw nga jang gaw, marat hkungga hkungga hku na anhte sa wa na lam, dai ni mung nga na re, ngu hpe hkra mu ai. Nau n na sai, masum ngu na hta gaw, akyu hpyi ga, ngu mayu hku re. Akyu hpyi hte sha n rai yang, anhte Karai Kasang a sasana mungdan hpe galu kaba sa wa na matu gaw, Karai Kasang woi awn ai lam, shi nawku hpung magam mahkra hte, Jubli magam mahkra, Karai Kasang chyeju jaw nga u ga, ngu na, ndai lam masum hpe mungga rai, n ran ai ten hta e, hkawm sa lam hte rau tut nna shabat ai re, ra lam hte hpe gaw, anhte hpring bai ten lu jang e, lu lu na shana lam hte re. Dai ni gaw, anhte KCBC a nawku hpawng ai hte arau sha, Chyum jawng masat nhtoi lam ni hpe chyawm myit nna, nawku shajang ai shani rai nga re. Dai majaw, Madu a Chyum mungga hpe chyawm myit ai hta, anhte chyawm hti ai hte maren, Kasa laika daw ba 17, kaji 10 kaw na 12, bai nna, Shakawn Daw 119, kaji 130, dai kaw rawng ai ga hkum hpe la nna, myit su ma ai, ngu ai ga gaw re ai. Myit su ma ai. Ya kaba, kade de tsun ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw manawn ai, myit n su lam rai nga. Lahkawng ngu na gaw, lagu ai hta myit n su lam rai nga. Masum ngu na gaw, lagawn ai hta myit n su lam rai nga ai. Myit su ai ngu gaw, hpa rai ta, ngu hpe yu shaloi, anhte daw ba 1 hta yu yang, myit mang galaw ai lam ni hpe grai mai kaja hku myit mang nna galaw sa wa ai lam ndai gaw, myit su ai kumla rai nga ai. Bai na, myit n su ai lam byin tai wa na matu, myit mang ra ai lam ni gaw, jaw kaja hku myit mang ai lam galaw ra ai hta, dai hku n myit mang kau ai sha, n mai myit mang ai lam ni hpe myit mang chye, dum mai ra ai lam ni hpe n dum ai, ndai lam lahkawng nga hkrup ai rai yang, dai mung myit n su lam rai nga ai. Rai timung, dai lam lahkawng kaw na, nambat lahkawng rai nga, ndai dum mai ra ai lam ni hpe n dum ai, ndai lam gaw, grau nna myit n su ai de malawng ai lam rai nga ai. Sawt hkrung ai lam hta, anhte yu shaloi, galaw mai lam, myit dum mai lam, ndai lam ni hpe dum ai lam hte, n galaw mai lam, n myit mai lam hpe myit ai ndai lahkawng gaw galoi mung nga ai. Dai gaw ndai lahkawng rai nga, myit mai hte n myit, galaw na hpe n galaw, re lam law ai wa jang, dai gaw n su lam re ai, chyum ga. Sak hkrung ai lam hta, hkungga ai, madat mara lam n nga ai, n sun n ngang ai hku, agyoi ai, n sawn n sang myit jasat rawng ai, myen ga hku na mahti me mying galaw ai, ndai lam ni yawng de gaw myit n su ai kumla rai nga ai. Myit n su gaw, ngu gaw, hpa rai ta, ngu hpe, kadun duk ai hku gan yu rai sai. Yawkawm naw sa ra majaw, n mai galu. Daw ba lahkawng hta gaw, kara hku myit su wa ai. Daw ba lahkawng, kara hku myit su wa. Dai gaw, myit anhte hti tsun ai ga hte maren, masat da ai makam masham jawng hte shara de du hkra sa myit su lam re, myit su lam re. Daw kaji 10 hta tsun da. Kasa Pawlu yan Sila hpe shangun dat, shanhte hte rau sha, dai hkra na hpung masha ni, shanhte a makam masham jawng de sa du ma ai. Anhte lam amyu myu kyi na majaw, dai ni gaw, dai gaw yawng nga ai. Dai gaw yawng nga ai. Rai timung, anhte nawku hpung hku na myit kyu hpyi gaw lawm sai. Shawoi de gaw TBC wa anhte kaw na anhte shaning shagu kaba ni lu hta sa de sa, Pita hkan nau e ngai gaw nga jau ya hkra gaw ya. Rai timung, buga hpung tai sai kaw na dingmi jan sai, dingmi jan ai kaw na gaw, ndai KCBC kaw na, ichiban, ikai, shawng lang na marai, langai lang na marai, htaw ashe de la law, Fuji bum gaw maga de, rai nga, gade pyaw na ngu gaw, n lu sa ni, myit mang hta n gun la ga i. Dai majaw gaw, n du ang timung, bungli sa tim, hkum n pyaw tim, nga ai shara gaw, kumani gaw mi rai rai, e, bungli galaw ai sek gaw mi rai rai, tinang nga ai gaw, Karai Kasang a lahpyen hta, mungga hta, sumru na, myit manga tim, tsattan ngai hkawng hta tim, yu hpyi la, dai gaw Karai Kasang a shara sa lam re. Hpa majaw Emanuela nga nga. Dai gaw, lu du ai dai gaw, grau sut sa, sam ga hkawng yang, mbuga, bai dan nga yang, grau manu ai, grau kaja, grau myit su ai. Ni na ga gaw, ma jang gaw, dai re, dai re. Bai kaji lahkawng ma na hta gaw, Chyum laika hpe shani shagu sumru yu nga ai ndai gaw, myit su wa na kumla re ai. Beria hte Htesaloni hpung masha ni lahkawng hpe yu shaloi, Beria hpung masha ni gaw grau myit su ma ai, dai majaw myit su ma ai, ngu dai ga na la. Hpa majaw myit su ai, Chyum laika hpe Sila yan Pawlu hti mat wa ai, kaga kaw na hti mat wa ai, Karai Kasang jaw tsun dan da ai, lam ni mahkra hpe jaw ai, n jaw ai, teng ai, n teng ai, sumru nga, shani shagu Beria hpung masha ni Chyum laika hti ma ai. Dai majaw Htesaloni hpung masha ni hta grau myit su ma ai. Aw, myit su ai npawt gaw Chyum laika ni re hka? Daw kaji 11, dai gaw tsun ta. Myit su ai npawt gaw, kanang na le Chyum laika she re hka? Chyum laika she re hka? Shani shagu hti ma ai. Ya ndai, lama hkara hti galai ka nga ga ai. Ndai bat gaw email kaja wa, Google Group nga mung mai wa, dai jang gaw, dai wa sai ni mi, lam kaw na gaw anhte, ndai wenyi chyat de mung, lu ga sa, rai gaw, gade hti ai ngut gaw, n lu matsing ai. Ya computer hpe a matsing ngun jang gaw, n chye ai. Dai majaw anhte lam hkawm timung, hti ang hkoi re nga na re, sumru ga, hti ga, shakut ga, ngu mayu re. Buga hkan gaw, Chyum laika lu hti na, ma ni hpe, kaba ni hpe, sakhung ni hpe, kumhpa jaw ai nga, tinang hte gaw, bungli galaw de, teng kau jaw na majaw, kumhpa jaw ai lam mung grai myit yu saga, hkawm di htup yu hkra rai sai. Rai tim, n lu hti malawng na re, nga majaw, nya ta na, hkawm de n shapraw hku re ai, n shapraw hku re ai. Bai na ndai, Law htam jat wa ai, dai gara hku myit su wa na ngu mi tsun ai. Shara de nawku ai de sa na myit masin nga ai gaw, Karai Kasang hpe dai myit su wa lam langai, lahkawng gaw myit tsun ai, daw 11 hte rawng ai, 10 daw 11 rawng ai, Chyum laika hpe hti lu hti jang myit su wa na gaw, grai hpung masha ni, dai majaw anhte KCPC hpung jan ni myit su nga ga, grau grau na su da su, awbyin hkun de lu yan ai. Chyum baw hkoi de, myit su da myit su hku nga ai de. Dai lam hte gaw, mungga hta anhte hti Chyum laika hpai, masha ni mungdan gaw, nawku jawng shagu Chyum laika hte mahkawn mung yep, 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 anhte gaw nau htat ai majaw, matep program hkawm mi hku hkra, Chyum laika gaw n gu ai. Dai majaw, hku hkra mung anhte rai na lam nga hku rai nga, anhte hkam bang de gu ai na, dai hku sa. Law htam jat wa ai, daw kaji 12 gaw, myit su wa ai a npawt nhpang gaw sasana galaw ai re. Israela mung gaw ahka lui hkrai lu bang, hkying hkying wunlam lui bang, lui pru ai n nga, n mai lu ai, Dead Sea, n mai lu ai, gade kaja hte n mai lu ai. Dai majaw, Hkristan tai hta, nawku hpung tai hta, sasana galaw ai, pru wa lam n nga, ja gumhpraw pru wa sasana lam hta jai, shang pru, ndai hku na galu kaba wa, masha nan n shalat, sasana n galaw, dai hku hkawm si mat wa. Dai majaw, ndai Berea hpung masha ni hta e, daw kaji 12 hta, sasana byin tai wa ai, law htam wa ai, myit su nga kumla re ai. Dai majaw, anhte KCPC gaw 25 ning hpring na, lahta de, kaning rai sasana galaw na, n lu myit tim myit dai gaw grai na wa saga ai, kawng hku na. Dai majaw, lama ma, lama ma ya, wa la ni ra hku, nu num ni ra hku, bawng nga dinglam rai nga ga ai. Manu mana na dum hte yang hte, ma ma bai hkawn hkrang wa nna, chyawm galaw shingra chyawm gaw, mung kawm dai hku re, mungdan kawm dai hku re, ten la na galaw ra rai nga. Dai anhte buga hpung, dan du shaw hpung nga yang, mai dik pyaw dik, Kaise hpung nga yang, mai dik pyaw dik, rai timung, hpa majaw nawku hpung sa wa ta na, sasana galaw na rai nga ai. Ya hte, JBU, anhte kabu gara masing hte maren, ramma ni shang lawm ai na, anhte, rau ya na du kai galaw ai na, htaw, san dai ga de sa, awn de, hkan sa. Manu mana e ramma hpawng gaw, manu malawng mazum hpawng nga re majaw, sakse mai hkam ai. Dai majaw, n ra na tsun shangun, ram ram n gun lu. Pat lawan wan pyi grau bung ya, gade gada lawan wan, sa na sasana galaw. Hpunau Japan ni anhte hpe n-gun la, anhte mahten de gaw n-gun la, ndai amying hta gaw, amying dik hte e lu nga ai ga, atsawm sha shanat shanat hkat nna, sasana gaw, htaw kaba ni re ai ga sai gaw, anhte ramma ni ging ging gi, gyi hta nga ga rai nga ai. Ndai, oh, ra, anhte, ndai, ukulele ni dum dan ma ba ai. Ukulele ngu gaw, dai shanhte mungga gaw, she, tingse nu mi hpe nga ga ai. Dai shaloi myit rawt wa, ya di jang anhte, shi pyi ai sha wa hkra ra an ma, mam dan dan, rau ni ni min, tsa tsa awng kaw sa. Future hta, nanhte fellowship, anhte fellowship, shada n-gun lu na, kaning rai na, ya jang myit hpang wa hku rai nga ga. Dai majaw, Nihon country gaw anhte sasana, buga hpung shada sasana, n-gun lu hkat, dai byin ai dai nawku hpung gaw myit su ai rai nga ai. Dai na mungga, dai mungga. Kasa laika 14 kaji 10 kaw na 12 hta. Dai majaw anhte law htam jat wa, ya de ma ni grai law wa, ndai mung kumla langai re. Kaba ni mung wenyi hta kung hpan na, grai jat wa, sasana tai wa, Myen mung dem sasana, Myen mung a dem sasana. Ndai gaw anhte frame sa wa shaloi, kade she gun dan nna, si mat wa ni a hkrung mat wa buga hpung tai na matu, dai gaw, nawku hpung a n-gun ja myit su ai shawng lam sasana kumla rai nga ai. Akyu hpe hpyi na re, ndai lam mahkra, Yesu Hkristu mungkan hpe hkye na sasana galaw ai, akyu hpyi ai, hkaw jau jau rai nna akyu hpyi ai. Akyu hpyi de amu galaw, sape 12 hpe lata mi, shana du akyu hpyi ai, Yesu e hku re. Dai majaw, anhte a shawng lam, sasana magam ni, myit su ai lam hpe madun ai kumla kaba langai rai nga, sasana amu byin tai ai, ndai lam hte ndai lam hte gaw, dai akyu hpyi na hte shakut ga, ngu na mung, dai majaw re. Daw kaba masum ngu na hta, Myen mung hta myit su wa ai lam, dai bai. Myen mung hta myit su wa. 1896 ning hta, nbaw du wa Hpun Yawt Ming gaw, Manmaw ga de sa, Sara Robert gaw, Sara Robert, Jinghpaw laika sharin na hkra sa jaw rit, lawan dat ya rit. Dai ning na shi nat jaw du wa re. Manu mana tam sa kaba re, tsi jaw ya kaba mung re. Nat jaw du wa. Hpa majaw sa hpyi ai? Shi gaw, Loi Lung Bum, grau ga gumshe shangai wa ai, ndai bungga, maga de. Shi gaw ndai Pali laika sa hpyi yu ga ai. Htunghti jawng hta law, tsi sharin la, Pali laika hte. Hkrung ai laika, bai chye wa na matu, ndai mungga, Jinghpaw laika, Chyum mungga, dai chye wa na matu, Robert gaw sa hpyi ai. Shi ning 13 ning na jang e, gumra hte sa hpyi timung, 13 n lu jaw ai, 13 ning na jang e. Hkra, lashi naw hpe shangun dat ya ai. Lashi naw. Ya na hkra lashi naw ru rat ai, gumra nga. Ugi lashi naw. Anhte kanu na shi hte, shi gawn shawng, shan na ni galaw rai nga. Ya ndai, 13 ning na a hpang dat ya, re shaloi gaw, shi hpa majaw nat jaw re rai tim, myit su a ta? Myit su a ta? Laika ngu hpe shawng chye. Dai laika gaw Karai Kasang e matut da hkrung ai laika pyi garai n rai shi ai. Rai timung, shi a myit su ai ningkap dai gaw mai kaja de du mat wa na, sasana byin wa sai re. Dai ni a mungkan gaw laika grai chye ai myit su mat wa, Hkristan re ai manaw nan myit su ai. Rai timung, myit su ai a npawt nhpang hpe madung rai nga ai, mungga hpe bai chye yang, mungkan hpe grau shangwi shapyaw, grau myit su lu lam hpe galaw lu na n rai ma ni? Dai majaw, dai ni hte amu kaba galaw na matu gaw, mungga npawt dai re, dai hpe mu lu ai. Shaloi anhte, ndai sasana ni du wa ai ten hta, langai gaw hpaji jawng hpaw ai, lahkawng gaw hpa rai ta, ngu le, Chyum laika ni sharin ya, masum gaw ta dut galaw ai, ndai masum galoi galaw ai. Hpaji jawng hpaw mat wa gaw, shingge shingge chye mat wa, shata mi ten bup lawng hkrut ai ni chye hkrup mat wa, shata masum mali nga jang, n hkrut jang, shakrep ni shingge kap wa. Ngai gaw dai ndep hte, nye hku ba langai ndep. Hka shingga ngu na, lawng raw, hkrai raw, lagu hkrai raw, mahkai raw ra ai, anhte ten wa. Ngai mu htu, shakrep mu nga. Ndai ga baw rai ta? Hka n shin ai naw na, ngai shakwi rai kun, shakrep rai kun, shakwi rai kun, n chye law nga. Wunpawng sha ni bat nau rai n na ai, nau rai n na. Dai majaw, Hkra kaba Hanson, Hkra kaba Robert ni gaw, shata mi hta Catholic tsabya kalang lang htuk ya ai, ya htuk ya. Htuk ya na she, dai gun tsang ai mahkawng tawn da ai jawng lung sai jaw, chye shin ra nta nga ai jaw rai n shin shi lai. Jawng lung ni sa shin, shin na ai, htik rai n law jaw, dai lam tawn da, lam na htaw, sumphung kaw pran da, n law tawn sa, sumphung kaw n koi rawng nga. Hkraw sai nga jang she, yan du wa na bai hpun da. Atsawm sha, wada hpaw wa de, myit n su ai prat kaw na, myit n su ai prat kaw na. Rau ba Yuda dan, manyim magawng ga de sasana du wa ai, shawng hta, ma na damya n-gup lawng, la kau ya, n lu hpun ai. Dai ni anhte bai lu hpun sai, bai lu hpun sai, kahti galai bai naw sai. Anya shada myit n su na, myit su wa. Dai majaw anhte gaw laika sharin ya, dai gaw, Chyum laika sharin ya, sharin rawng mat wa. Dai majaw moi na ni gaw, tan lahkawng gaw, tan lahkawng jawng up lu galaw ai. Tan manga wa gaw, tan manga jawng up lu galaw ai. Tan sanit wa, tan sanit jawng up lu galaw. Hpa majaw, hpaji sharin ya, mungga sharin ya ai. Ya ni tan 10 awng na mare du wa yu, akyu hpyi hkyen hpawng mat na. N gwi ai gaw, n gwi ai gaw. Hpa majaw, mungga n nawng mat wa. Myit su ninghpang, amyu sha ni hta, ndai, jawng hku na, gawng kya mat wa, rai sai. Gawng kya mat wa. Dai gaw, ta dut galaw ai. Ta dut galaw ngu dai gaw, ta dut ai ma ni hpe sasana sa, dawng buga du wa, buga du wa jang, mahkawn wa hkawn re hpang e, mare ni, u wa ni, u sha nat kabai mat wa. Dai re, dai re. Jawng hpaw dai dai ten hta, Hkra Robert, jawng woi hpaw sharai. U raw gaw rawng da ai u ni hpaw dat ai zawn de na kabu ma ai. Sanskrit grut laika ni gaw ka da, mau na zawn, karut dik, karut dik, karut dik. Dai hku, ngai sa jep dat ai. Anhte, 390 wa jawng sa, Nye manang e masak 16 jawng sa, A dan kaw sa rung. Dai hpe lu, n hkan ai zawn, nga yang B de yu, C de yu, dai hku rai mat wa. Shata kru na lung yang n hkan mat sai. Dai hku. Bai na langai mi jang gaw, nang, sara wa ga hkum mi ya, nye hpya gaw sa kaba sai da. Dai majaw dan ngai gaw bang ya ri, nga sa tsun ai mung nga da e. Bang ya da. Bang ya. Na tsamri shakut nna, shata kru ai yang bai yu, yu nna bai lung nna, dai hku rai nga da. Ndai, dai majaw, tat galaw ai hta, shanhte ma ni hpe dat nna, sara ni mung, tara mung hkaw ai, nat mung kabai ya, nung mung hkungran ya, anat mung hkyawt ya, dai majaw, teachers, preachers ngu ai, nang hkam jawng kaw hpaw ai, Manmaw ABM kaw hpaw ai, Myitkyina ABM kaw hpaw ai, Singkalamban kaw hpaw ai, mahkra, sara tai hpa ji chye, hta nawman ra ngu anhte nan rai sai. Tawngji gaw nawman bai sa la, rai nna, jawng hpaw mat wa, sara kasa, lahtaw ga, jawng 100, dai nang woi hpaw mat wa, Myitkyina kaw nga sai. Hpaji du lama sa ni hte, pawng, sa mungga de ai. Sara lawng dap ni hte pawng, hpaji du ni hte pawng na, jawng hpaw mat wa. Dai hku re, gat hpaw mat wa, nga yet kaze galaw ya, ndai hku na woi kung mat wa. Dai majaw, anhte kunghpan ninghpang gaw jawng hte Chyum laika rai nga ai. Ya, ndai hta jat na mayu ga, Israel gaw, Chyum jawng hte Wunpawng sha ni a sut su wa lam, myit su wa lam, gara hku mung ginhka n lu ai. Ya dai ni gaw, MIT Chyum jawng, September ga 2 hta, masat nhtoi re ai. Chyum Wunpawng Chyum College, bat 2 hta, masat nhtoi re ai. MIT gaw bat 3 kaw masat. Gara hku na dai hku la, Manmaw kaw September 7 ya hta jawng hpaw hpang ai kaw na, bat 2 hta ni htum ai gaw, Wunpawng Chyum jawng ni a, anhte jawng masat nhtoi re ai, dai hku sa. Rai nna, ya dai yawng a shawng sai lung ai kaw gaw, anhte hkrang sa sanut gam lam a, ajaw ajaw dwi lawng ai, dai na ajaw nga nga. 32 Manmaw kaw hpaw, dai lamang 34 Kuhkai kaw bai hpaw, Kuhkai kaw hpaw gaw May shata 4 ya, 14 ya hta hpaw re. Rai timung, ya gaw June hta e hpaw majaw, dai May shata gaw n mai la sa. Dai majaw, Manmaw kaw hpaw hpang ai hpe la nna, 7 ya hta la re. Nawng nang Chyum laika jawng gaw, June shata grai sumsat kaw wa hpaw hpang ai kaw nna, June shata 6 ya laban hta ni htum ai kaw, Chyum jawng masat nhtoi la re. Inzing Chyum laika jawng MIT gaw, anhte September hta hpaw hpang ai majaw, September bat 3 ngu na hta, anhte masat nhtoi la re, dai hku na sa wa. Ya dai ni anhte MIT masat nhtoi de myit mang nna sa shang nga ai, daw ba 3 ten hta e, Myen mung a Chyum jawng yawng hte sai rai timung, anhte hte grau grau na, galoi tsun timung, lu re ai lam byin tai na matu, chyi mi npawt tsun mi hku re. Myanmar Institute of Christian Theology, MICT, Myen Chyum jawng, ndai gaw 1836 ning hta jai hkring mi kaw ai re, jai hkring mi kaw. 185 hpring ai hpe Kuhkai Chyum jawng gaw, 2012 kaw, anhte jawm galaw saga ai, Jubilee hpawng ba galaw sai re, Myen mung ting na Chyum jawng galaw sai. Myanmar Institute of Theology ngu ai MICT gaw, or MIT gaw, myit tsun de men, 1627 kaw na English hku hpaw hpang ai re. Dai gaw marai sanit sa lawm ai re. Sara kaba Doctor Sawai Jung, Sara kaba Doctor Gum Seng, Sara kaba Awng La, Sara kaba Isak, dai hpang Sara Ting Nin Brang, dai hpang e Sara Maji La Jang, ya kau mi nga, kau mi nga sai. Nanhte Jinghpaw Wunpawng sha ni kalang ta, English jawng de rai hkum sa mu ga. Jinghpaw ga gaw shi de shawng sa ra, dai gaw 27 ning kaw hpaw ai tim, kadai n lung she, 54 kaw she lung wa ai hkang lu ai. Dai gaw, de shangang wa ten hta gaw nanhte sa ra na myit dai, dai hku nga. Rai nna, anhte Roman Catholic sasana maning gaw 500 ning hpring ai Jubilee hpawng sa, Yangon gaw. Dai gaw Roman Catholic sasana kaw na gaw ndai, shi a jawng hte, father jawng hte, bai na, ndai she social hte seng ai jawng, hkum hkra re lam hpe, shaning tsa lam kaba hku na gawm wa sai re, dai hpe ndai bau hta tsun ai. Dai na anhte, Jinghpaw Wunpawng sha ni hta, KTCS, Kachin Theological College and Seminary, dai gaw, maning kaw na anhte, dak sum madang dai sa ai maren, ya 2015, hte ning hkan na gaw anhte PhD jaw wa na hku rai sai. Nawng nawng jawm jawm. Bai na, MACT mung, dai ning kaw na PhD jaw sai hku re. D.Min gaw na sai. 1924 ning kaw na jaw hpang sai. Ngai gaw yawng na shawng na batch kaw na, ndai Philippine Union Theological University, UTC ngu ai, Union Theological Union, Doctor Nkan Dang Gun dung wa ai jawng le. Philippine kaw na le. Ari nang kan dung wa si. UTC nga ma ai. University of Christian College kaw na nga i le. Dai MIT pawng na. Dai, ngai gaw first batch, second batch gaw Doctor Samson, dai gaw rai nga. Third batch gaw, anhte Doctor Hpung Lung Ni, dai gaw na, MIT gaw ya doctor study jaw ma sai hku rai sai. Rai na e, anhte Theological College Kuthkai gaw, 34 ning kaw na, htaw gaw hpaw hte matut nna, ya gaw anhte British naw jaw hku re. Dai ning kaw na gaw, anhte ATCI shang wa sai hku rai sai. Ya, anhte ndai kaw na bai wa ai nta gaw, November 3 na bat hta gaw, ATCI kaw na manam sa na re, dai sa hpe hkyen jang na, manam hkalum malam, sakawng galaw lam de na, anhte jawng hpe membership masat lam hta, sade galaw ya sai hte maren, matut na group galaw lam hpe sa yu na, ndai hku hte seng na, hkrit mi dan wa nngai re, ngu na, Yesu hte maren, ndai mungga hpe report hpe tut sai. Rai na, Lisu Theological Seminary of Myanmar, Manhkring gaw, 1960 ning dan hta hpaw ai. Ya 8 ning jan kaw na, 43 de bai galaw. Rai na ya gaw, ndai gaw mung, anhte master madang jaw na, hkyen nga sai hku rai sai. Asia madang de shang hkoi chyalu rai sai. Bai na, Wunpawng mungdan nhtoi jawng, 1987 ning hta, Nambyu kaw hpaw ai, dai mung jawng jang dai bau hta, mala n mai re ai. Dai gaw mungdan majan yang mat wa ten hta, nhtoi jawng ngu na hpaw ai. Dai ni dai wa na sharin awng la ni, magam gun taw nga mu, nga re, ngu hpe malap na, n mai nga lu re. Henson Theological College, 1980 ning jan kaw na, Henson Jan Mai Kawng kaw hpaw nga re. Dai ni gaw, anhte Doctor Zau Hpa i, jaw rai nga ai. Rai na, dai hku na, Law Wun Hpai, Mawng Nang gaw, Doctor dai hkawng, rai nga ai. Bai na, 43 kaw gaw, anhte, Rama Doctor Yang Ali. MIT kaw gaw, Doctor Samuel Mon Ling, Kuthkai kaw gaw ya ga shaka nga jang yang sha, matut na 2017 hta, dai jawng hpe woi ginrun na matu de hku na tsam da lam nga re. Dai na gaw ndai Waimaw Chyum jawng, dai gaw, Sara Zai Hkawng hku na hpaw nga hku re, dai gaw LTH hpaw hpang nga sai re, 2006 hku na hpaw hpang re. Bai na Missionary Sasana Chyum jawng gaw, 2007, 8 de hku na hpaw hpang na, 2012 kaw gaw, anhte matut na bai masat, dai hku na sa wa hku sai re sai. Dai ni gaw MIT Chyum jawng masat nhtoi de yet nna, Chyum jawng jahku a lam hpe, 10 a lam hpe, kadun hpe hku gan pawt jaw mu rai sai. Lai wa sai ten hta gaw, zet zet tsang tsang re ni gaw, hpyen la galaw, kan tit n chye n gaw n hkam ja ni gaw, Chyum jawng lung, sasana hta, dai nga lai wa sai, dai nga lai wa sai. Moi na nung mu re, moi na nung mu re. Dai ni gaw, law law Chyum jawng lung ga, ngu dai ni rai sai. Ya maning ngai nang nang gaw, dai daksu hkalum ai dai ngai mungga wa rau. Masha ya, 800 jan lung, nang nang gaw. 3400 du hkra hkap la ga, ngu dai. Hpa majaw, lamu de na ma ji mashin ra, aga na ma ji mashin ra, ndai lapran na mashin ra, le hka ga na mashin ra, nlung ma ji mashin ra, dai gaw jawng ma 1000 jan hkap la, law law hkap la ga, mungga hta sharin na daw sa wa ga, ngu hku re. Liberal arts ndai grup gaw, MIT gaw liberal arts moi kaw na hpaw, Ya bai n nga mu sai. Dai majaw ya MIT hku na gaw ndai dialogue ngu de sa wa, makam n bung ai ni hte tsun shaga na sasana galaw de sa wa hku rai sai. Ya dai ni mungkan hta gaw, Chyum jawng hku na shinggyim masha myit su wa, anhte mungdan masha hku na myit su wa, ndai mungga na hkan na she myi n mu ai jawng, ga n chye shaga ai jawng, ana ji yaw ga, ana te yaw ga, mahkra, ndai chyum mungga hpang wa ai, hpang wa ai. Ya dai ni mungkan bai byin wa ai hpang a ta, mungkan kaw mung, democracy mungdan rai wa shaloi gaw, In God We Trust ngu mung n ka saga, dai hku rai wa. Bai nna, Biblical Foundation hpe Chyum laika jawng hta shi nang kana moi na jawng hpa ni sharin ai. Rai timung, dai ni ndai prat gaw, Biblical Subject hku na rai wa. Biblical Foundation gaw object hku na sharin ai. Biblical Subject gaw subject hku na sharin mat wa. Dai majaw dai ni anhte hka yawng yawng na mungkan gaw Hkristan hpa rai mat wa re, myit n su ai masha law mat wa ai. Gade hpa chye chye timung, myit su na lam, tam yak wa lam, gaw lungwa dai rai nga ai. Dai majaw, Biblical Foundation mahtang i, Biblical Subject mahtang i, ndai lahkawng hpe anhte myit yu wa na ten, grai kaba wa hku re ai. Dai majaw gaw, anhte Biblical Foundation nga na matu, Beria masha ni zawn, shani shagu Chyum laika hpe hti nna, n-gun ban myit su rawt, Karai Kasang kaw sit shang ai hte, matut nna chyeju shakawn hkrum na ga law, ngu na, mungga hpe n di wu e, mungga madat nna nga nu wa ni yawng hte Karai Kasang shaman u ga law. Chyeju kaba sai. Dai ten hta, shawang ngu hpe chyeju na ten hta. Program hpe atsawm ni hti hkrup na. Atsawm hta ai ten hta, anhte Union, Choi Group i, Choi Group ni na, Hkristu hpyen ni rawt mu, gumlau